Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim. Sininna tomatoa malebbiki ki hadere nennia popuang malebbiki ki hadere. Pammase marajana Puang Allah Ta'ala, engkaki nappitotoro maddeppu-deppungeng ri bola mabbarakkae. De' leng akkatta sangadinna toli-toli madecengi rampe-rampe agamana Puang Allah Ta'ala. Ri pattujunna peristiwana Isra Mi'raj e. Makkotoro memang salawa nennia appassalama masse ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Berbicara masalah Isra wal Mi'raj, tentu pada ripahang makkeda iyaro perjalananna Isra Mi'raj e de'ki nakkulle iterima kajadiangnge narekko tania teppe simata. Iyatonaro payakingnga iya wenniewe makkeda sininna engkai marengkalinga, saya yakin adalah orang yang beriman kepada Allah. Nasaba tentu tapahang makkeda isenna Isra Mi'raj e perjalanan yang luar biasa. Sehingga peristiwa Isra Mi'raj ini adalah luar biasa dan merupakan mukjizat. Apa yasengnge mukjizat? Kejadian yang luar biasa yang terjadi pada diri seorang Rasul Allah. Jadi, narekko engka kejadian luar biasa makkukkuewe, de' nawedding riaseng mukjizat. Jadi, kejadian mukjizat e okkomi ri sesena surona Puang Allah Ta'ala. Selanjutnya, iya peristiwa Isra Mi'raj ewe seddi tanra nappitangngi Puang Allah Ta'ala akuasangenna. Buktinna, perjalanan saja dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa dengan jarak kurang lebih 1.500 kilo. Hanya bisa ditempuh malam itu berangkat dan malam itu juga kembali. Nappai Masjidil Haram lao ko Masjidil Aqsa. 1.500 kilo. Iyako mallalengngi tau wettuero, itu butuh waktu kurang lebih 40 hari dengan memakai kendaraan onta. De'pa naireke 380-na, ya, 380-na kilo antara bumi dengan bulan. Nappai linoe sibawa ulengnge, lettu ulengnge. Jarak antara bumi dengan bulan itu 380-na kurang lebih kilometer. Ye ko meloni cerita jarakna linoe nennia langit pertama, sampai sekarang belum ada yang menemukan. Nasaba de'pa gato mulle lettu koro. Nekke nappitangngi akuasanna Puang Allah Ta'ala wedding napalettu atanna riasengnge ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanaro nassabari aya'na iyewe, peristiwaewe napammulai Puang Allah Ta'ala nasibawai ada-ada subhanalladzi. Kata-kata subhana itu adalah kata-kata yang menakjubkan. Makanya idi tolinoe narekko engka anu appatakkajenne-jenne iruntu, irita, pabburana subhanallah. Yakko di televisi engka okko India mimmana cicemmi na 11 anakna. Subhanallah, ina tu pabburana. Ini kan luar biasa. Iya. Yang kedua, peristiwa Isra Mi'raj ini seddi mancajiwi pabbura sara ri ale malebbi'na Nabitta. Iyako to mabbicara pabbura, Puang Allah Ta'ala marengngi tauwe ujian, Puang Allah Ta'ala marengngi tauwe lasa, Puang Allah Ta'ala marengngi tauwe sussa. Yako Puang Allah Ta'ala marengngi pabbura, yakin dan percaya, insya Allah paja iyatu. Na Puang Allah Ta'ala maneng nassabari kejadian-kejadian yang dihadapi Nabi pada waktu itu. Tidak lama setelah meninggal istrinya yang sangat dicintai, lama kemudian meninggallah pamannya yang menjadi sandaran utama dalam menghadapi kafir Quraisy. Ale malebbina Abu Thalib. De'pa napettu sarana matena benena, mate si amurena. Nasenni alena mello bura-buraiwi alena ale malebbina Nabitta, dia tinggalkan Mekah dan menuju ke Taif. Lao ekkoro melo bura-burai sarana untuk maddakwah. Neke lettu ekkoro iborommi nasibawai batu. Pena tattambai sarana Nabitta. Maka terjadilah peristiwa Isra wal Mi'raj untuk menjadi tasliyah, hiburan kepada ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyana pabbura sempajangnge, de' nagaga pada-pada pabbura kanja'na ipake lino lettu ahera. Niga makkeda? Puang Allah Ta'ala, "Wasta'inu bis sabri was shalah." Pancajiwi pattulung ri sesemu ri Puang Allah Ta'ala, asabbarakeng nennia sempajang. Jadi duami pabbura ko lino, sabbara, sempajang. Jadi itu sempajangnge luar biasa. Wedding naburai anu de'e nawedding nulle burai tolinoe. Itulah salat. Bahkan iyaro sempajangnge narampe Nabitta, "As-salatu miftahu kulli khair." Iyatu sempajangnge pabbukkana sininna deceng yakkattai lino lettu ahera. Makanya sining tomatoa malebbi'ke engke hadere. Iyako melo ikaji ise'na sempajangnge, iyamoro bawang arua e paddoangnge, itu luar biasa. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Iyako iye bawang melo ikaji luar biasa ise'na sempajangnge. Dua mo natarima Puangnge, Rabbighfirli warhamni, fa insya Allah de' naga pallawangetta siba suruga kecuali amateang. Nasaba iye naddampengiki Puangnge namasaiki, ise surugani. Iyamo baddoa, makanya Allah, Bapak Ibu yang hadir sini, teman-teman, makanya agama kita mendahulukan doa ini duduk di antara dua sujud. Rabbighfirli warhamni. Taddampengika Puang, tamasaika Puang. Nappai dua. Nappai makkeda Kak Denre, iyamo bawang duae natarima Puang Allah Ta'ala, insya Allah de' nagaga pada-pada pabbere maraja, iyanaritu addampengenna nennia pammasena Puang. Namo mega pakkasiwianna tauwe, maddatu tau pakkasiwianna tauwe, iyako de'na mamasei Puangnge, de' tatama suruga. Aja sinengka salah pahangi, makkeda ko pale makko itu Ustaz, aja banna to massempajang. Itajabbanni pammasena Puangnge na to tama suruga. De' nacoco. Nasaba iyanaro sempajangnge ipagau namalomo naleteiwi pammasena Puangnge. Tania pammasena dewata, pammasena Puangnge. Iyatu yasengnge pammase tidak datang begitu saja, musti ilelluppa, ipurennupa, yakkattaipa. Pekko cari lolongengngi? Melalui dengan ibadah salat lellungngi pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyatona tu sining tomatoa malebbi kengke hadere, paddoangengnge untuk duae pajajiatta, dua tomi tu. Rabbighfirli waliwalidayya. Taddampengika, Puang, taddampengi toi duae pajajiakku, warhamhuma, amasei toi iya dua, dua tomi. Nasaba iya ko paddampengenna na Puangnge sibawa pammasena suruga talolongeng, de'ga pallawangenna kecuali amateng. Na iyana yillau ko Puang Allah Ta'ala. Mello doangngi untuk tomatoatta dua tomi ise'na, taddampengi Puang, tamaseiwi Puang, insya Allah. De'na gaga pada-pada iyatu pengabdian kepada kedua orang tua, imma gi tuo mopi yare'gi mateni, kecuali berdoa kepadanya. Iyako essesso tollo doangeng tomatoatta, tungke-tungke puraki massempajang, melosiki matinro tabacasi, taddampengi Puang, tamaseiwi Puang, maka hikmahnya juga kembali kepada yang selalu berdoa untuk orang tuanya. Jadi, duani, Rabbighfirli warhamni. Wajburni, tutupi kekuranganku, ya Allah. Iya ko Puang Allah Ta'ala melo mpukkai jana tauwe, namo seddi kampong melo tutui, tabbukka to. Tapi ko Puangnge melo tutui kekurangatta, mo melo maneng tauwe ko Puangnge makkeda de', maka tidak akan terjadi. Itulah kehebatan kekuasaan Allah, barakka'na parillau doangnge ri lalenna sempajangnge. Warfa'ni, tapatarakkaka kasi, Puang. Orang terangkat derajatnya nasaba Puang Allah Ta'ala pelo. Iyatu yasengnge deceng pole ko Puang Allah Ta'ala. Sehingga weddingngi tauwe tarakka derajatna nasaba allomo-lomoang yarengngi siddi ata pagau deceng, nalolongeng derajat yang tinggi sehingga bisa dimuliakan pada semua orang. Ini warfa'ni, warzuqni, dallekku Puang. Jadi, iyako engka tau makkada itu sempajangnge ahera bawang natuju, keliru besar. Lino ahera, warzuqni, dallekku Puang. Dan ingat, iyatu ko Puang Allah Ta'ala yonreng millau dalle, natappa narengngi Puang Allah Ta'ala, yakin rezeki itu berberkah. Saya ulangi, iya ko Puang Allah Ta'ala yonreng millau dalle, napole dalle'e, yakin iyatu dalle'e napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Tentu engka makkeda, "Pekkoni pale Ustaz, iyaro dalle'e nahallala'mu napagau?" Yakin dan percaya. Iya ko engka tau de' nassempajang, nayalea dalle, de' nabbarakka iyatu. Saya minta maaf ini. Iya ko engka tau de' nassempajang, nayalea dalle, yakin dan percaya, de' napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Magi de' nabbarakka? Nasaba tania riona Puangnge nareangngi dalle. Tapi iya kokkoki Puang Allah Ta'ala millau nasibawa barakka sempajang, naluru nalengngi Puang Allah Ta'ala dalle, yakin dan percaya, lollo barakka tu narekki dalle Puang Allah Ta'ala. Na tentu iya pada yakkattai yasengnge barakka. Yasengnge barakka ziyadatul khair, bertambahnya kebaikan, cedde wedding tattamba, wedding mega, wedding berkembang. Iye, yasengnge mabbarakka. Jadi barakka itu jangan lihat dari segi banyaknya, tapi lihat dari segi pemanfaatannya. Apa de'na iya manenna to mega waramparanna tu tau weddikki makkeda mabbarakka iro. Engka tau yarea dalle mega mabbarakka iro, belum tentu. Tapi tite pemanfaatanna. Pekko yaseng pemanfaatanna. Engka tau yarea dalle samanna manyamengngi nasedding. Iya ko mabberei okko agamana Puangnge. De' namanyameng pappeneddinna narekko de' napura napassu sekke'na. Purasi massu sekke'na de' namanyameng nasedding ko de' napassui sidekkana. Engka mato tau yarea dalle mega massu mato. Korban mato, tapi okko tomi anu de'e napurennui Puang Allah Ta'ala. Mega tu tau, Pak, melo mappassu dui, tapi okko topi anu masalae. Massawer. Engka pa tau sere. Nassui dina. Kenre assellireng, mega rupanna. Engka toto yarea dalle massumo, tapi untuk abotoreppa. Makanya saya mau ingatkan ini pemilihan presiden yang akan datang. Mega ladde wita tau kasi mo pemilihan mite meto boto. Iya. Waktu pemilihan bupati di Sidrap itu, ada yang judi oto. Pappada nattuangi ro anggotana. Engka anggotaku ro kasi, ya, engka to mere naseng. Eloki ga naseng oto pada oto. Naruntu'i tania apa boto. Tapi naseng, makelling sedding nissenni makkeda taniaki pabboto tuli neraki, lao pallai sisengngi. Keda jabanna je oto, dui banna lai timbang. Timbang banni dui e, tassiagai kilo. Madde'i. Iya metto tu kalau sudah jiwa, bos, kan engka metto tu waramparang. Iyapa nami massu laleng masalah topa nolo massu nasaba laleng masalah metto nolo tama. Kenapa? Karena tidak berberkah. Makanya hati-hati, rezeki yang berberkah, insya Allah namo mani cedde, iyaro takkattairo. Pekko carana lolongi barakka dalle mabarakka e? Dengan sembahyang kita minta rezeki kepada Allah, yakingnga makkeda de narengngi petunjuk Puang ko tania dalle mabbarakka iyatu. Nasaba iya ku passempajangngi tauwe na makanja sempajanna na Puang Allah Ta'ala nakkattai, nappai melo pagau anu masala, tappengka naparingngerrang, tassala kutumbo. Tania iyatu. Maladde napikkiriki tu jama-jamanna, iyako makanjai sempajanna tauwe, nasaba Puang Allah Ta'ala mampiki. Itu bedanya. Makanya saya katakan, iyako makkedaki warzuqni, tarengnga dalle Puang. Koki Puang Allah Ta'ala millau melalui salat. Yakin dan percaya, de narengngi Puang Allah Ta'ala iyakko masalai. De narengngi Puang Allah Ta'ala ko de nabbarakka, de narengngi Puang Allah Ta'ala ko masala, iyakko makanjai bateta rampe iya warzuqni ri lalenna sempajangnge. Di samping itu, wahdini, petunjukta Puang, wa'afini. Ini juga wa'afini. Kenapa dalam doa ini memakai kata-kata wa'afini? Afini itu adalah afiat. Beda sehat dengan afiat dalam bahasa agama. Sehat belum tentu afiat. Tapi afiat, insya Allah, pasti sehat. Apa bedanya? Banyak orang sehat tidak afiat. Magala, maloppo taunna, nekke de' nakkeguna adisingenna ri Puang Allah Ta'ala. De' nulle tettong massempajang. Yasengnge afiat, marommo napake adisi-disingenna massempajang mangolo ri Puangnge. Malomo napake makkasiwiang ero watakkalena. Marommo napake lo masigi. Kenapa? Inilah makna afiat. Makanya dalam doa ini, afini, berikanlah sehat wal afiat. Malang kata sini tomatoa malebbi kengki hadire. Malasa watakkale. Naiyakiya de' nulle salaiwi sempajanna ri Puang Allah Ta'ala. Luar biasa barakka'na wa'afini. Yang terakhir, wa'fu anni, taddampengika Puang. Jadi saya kembali, iya muba natarima Puang Allah Ta'ala ise'na doanna sempajatta sudah luar biasa. Itulah hikmah salat. Yang selanjutnya, itu sempajangnge, Bapak Ibu yang hadir, begitu hebatnya menjadi obat dalam hidup ini. Musibah bisa menjadi suatu nikmat. De'tu naiya manenna musibae bisa menjadi bencana. Dan tidak semua nikmat bisa dinikmati. Maksudnya makkoye. De'na iya manenna sussae napusussa tolinoe. De'tona iya manenna nyamengnge napunyameng tolinoe. Ini tergantung orang yang menerima. Bisa musibah itu menjadi nikmat, nasaba magai tuli simata sanre okko Puang Allah Ta'ala. Taddampengika. Iya ko makanjai sempajanna tauwe nakennai musibah, tidak sama gelisahnya orang yang kena musibah yang tidak salat. De'na pada. Iya kongka tau nakenna sussa na de' nassempajang, niga nasalang? Alenagi, yareggi nasappai lasanna tauwe. Tapi iya ko nakennai musibah tauwe, fa insya Allah masiga napalisu ri Puangnge, pada akhirnya itu bisa menjadi nikmat. Marenni contoh. Iya kongka tau millau doang esso wenni minta untuk jadi anggota DPR. Ini contoh. Itu ga caleg. Kongka de' namarigaga. Iya kongka to esso wenni millau doang tennapodo Puang mancajika. Yareggi seddi ibu-ibu engka arisanna makaega. Esso wenni millau doang, "E Puang, tennapodo menre arisakku." Dengan doa yang ikhlas, gangkanna natarimai Puang Allah Ta'ala paddoanna, nikedini ri arisanna. Pekko yaseng natarima paddoatta Puangnge, naiyakiya de' nenre arisanna. Natarima paddoatta Puangnge, naiyakiya de' nancaji caleg. Artinya, ini kan musibah. Nekiya ko itarimai paddoatta ri Puang Allah Ta'ala, na de' napasiduppaiyangngi akkattata, maka iyaro musibah kennekki de' tapusussai nasaba itarimai paddoatta ku Puangnge. Sekarang ini, kira-kira taro lupa kuling, dekka mata pahangi. Iya makkukkue, Pak, berusahai pemerintata mebbua rumah sakit dipersiapkan orang-orang yang stres pasca pemilihan. Itu tuh di televisi. Itu apa titani matu? Akkitaki matu. Iyaro to engka paksai keadaangnge, Bapak Ibu yang hadir, sining tomatoa malebbi engka hadere. Natania permintaan lokko Puang Allah Ta'ala, na karena Puang Allah Ta'ala yakingnga, de' nawedding de' na stres ko de' nenre. Tapi iyako to makanja paddoanna ri Puang Allah Ta'ala, turi okko Puang Allah Ta'ala millau, na de' nenre. De' napusussa iyaro de' nenre, nasaba itarimai paddoanna ko Puangnge. Wedding jaji tauwe makkeda nappamu malasa, tapi ternyata dia bilang apa? Pammasena Puang Allah Ta'ala. De'to sedding. Iyami sedding justru engkamiro nalawai Puang Allah Ta'ala, engkaro deceng najanciangnga Puangnge maraja pa naiye. Wedding to jaji ko mancaji akko karo matu, de'to gajiro lao sala. De'to ga lo kedo sala. Magai pada nasengnge nangnge Pak Bupati, pengaruh dunia sekarang luar biasa. Kita di televisi ya, Pak, pengaruhna di, saya minta maaf, anggota dewan sabu-sabu. Pengaruhna di. Jadi, yakko engka aga-aga maladde ipurennu, okko Puang Allah Ta'ala, kokkoki Puang Allah Ta'ala millau, itulah kelebihannya. Iya, kokkoki Puang Allah Ta'ala millau aga-aga, na de' napasiduppaiyangngi, na natarima moi Puangnge paddoatta, insya Allah, de' tapusussai iyaro maladde itapurennu. Inilah kelebihan salat. Olehnya itu, sininna tomatoa malebbi engka hadere. Iyako to massempajang, yattongeng-tongengi memang panappa weddingngi lolongeng barakka'na. Aja na iyako jama-jama lengnge wenni mupi napikkiriki. Bajapi to mellau siruntu punggawae, ipikkiriki memang ni ko wenni engka de' natinro. Siruntu mo gaji baja lo. Tapi pernahkah Bapak berpikir kalau mau tidur, engka moga Puang matu wettukku baja massempajang ri masigi iye we? Lo mukka gaji baja masigi massempajang subuh Puangnge. Makanya saya pernah sampaikan ki kepada jamaah, iya ko meloki matinro anniakki melo lo massempajang subuh. Supaya tinrota mancaji appalangngi lettu subuh. Tania niat massempajang, niat melo lo massempajang. Nasaba iya ko niat sempajang melo icurita, iya ko niat sempajang melo icurita, de' nacocok to manniat iya ko de'pa to tettong melo massempajang. Coba buka buku 40 masalah agama yang dikarang oleh Kiai Haji Sirajuddin Abbas, oleh Imam Syafi'i juga, bahwa niat salat harus serempak dengan perbuatan. Itu lagi usalli farda salati, taniapa niat itu. Itu baru mau salat, makanya apa ucapan pertama? Usalli. Wakkatta massempajang, bukan nawaitu salat. Iyasengnge niat tongeng-tongeng ri sempajangnge, mappammulaki buat takabbere, kalau bukunya Imam Syafi'i dalam tuntunan salat itu, iyapa to makkeda Allah konnoi. Ye, nopi ro limae. Ini sejajar dengan telinga. Saya tidak mau persoalkan dengan yang lain pendapat. Ini Imam Syafi'i. Siddi naipau, pasti garu-garu matu. Iya ko alena mazhab Imam Syafi'i, ini sejajar dengan ini. Nonno pi iyaro makkeda Allah, ko makkedani Allah, metto ni atie, niat tongeng-tongengnge nitu, nappa makkeda akbar. Jadi, Allah, engka to maderri Allah. Tapi Imam Syafi'i nanti turun. Allah. Engka turun tu, wala ada lampena Allah na. Allah Akbar. Weh, tasselekki. Pak, tappa maggerra iro. Akbar. Itu naperluki maggerra. Ya. Nah. Jadi, Allah. Pametto niati akbar. Itulah niat yang sebenarnya, karena niat itu adalah kerjanya hati. Iyasengnge mattongeng-tongeng massempajang, Jangankan makkeda niatna, Bapak Ibu yang hadir, sining tomatoa malebbi engkae hadere. Nappai melo mappanguju pakeang meloe napake hati-hati. Itu. Makanya Allah mengatakan dalam Al-Quran, "Ambillah pakaianmu yang baik-baik. Ya bani Adam, khuzu zinatakum inda kulli masjidin." Ini Allah mengatakan dalam Al-Quran, "Pakailah pakaianmu yang baik." Apa artinya ini? Bukan berarti mahal, bukan berarti yang cantik, tapi makna daripada ini, berpakaianlah dengan pakaian yang sungguh-sungguh untuk menghadap Allah. Yang kedua, yakko to melo massempajang, yangga mettoni alewe melo nitaki Puang Allah Ta'ala. Alladzina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim. Kita ini merasa bertemu dengan Allah. Sehingga ipakanjaki akkattata melo siolo Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu sempajangnge, sining tomatoa malebbi engkae hadere, de'na iya manenna passempajangnge nalolongeng maneng barakka'na sempajangnge. Sehingga maderriki makkita ri lalenna atuo-tuongetta iyawe, iyako iritai rajinna lao masigi'e, laowi mabbalu, maderri mupi nonroi ceko-ceko, minta maaf, lisuki paresse sempajatta. Kapan nengka passempajang naseng alena, rajin lo mabbere jama, tapi seketika melaksanakan aktivitas, laowi mabbalu, laowi maddangkang, laowi mattimbang, namaderri mupa engka ceko-cekona, minta maaf, lisuki paresse sempajatta. Iya kongka tau liwe' rabatena lo mabbere jama, tapi iriti ampe kedona marommo nubbaki kurang ajara, minta maaf, lisuki paresse sempajatta. Nasaba kapan namakanja sempajanna tauwe? Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Jadi magampang tu yukkuru sempajatta sebenarnya. Akkitaki. Na iyatona maderri runtu tauwe, rajin massempajang tapi kurang ajarnya luar biasa. Apa seddi tu kurang ajar ko de'na risseng mattabe-tabe, seddi kurang ajar ko de'na isseng pakalebbi padatta rupa tau, seddi tu kurang ajar narekko de'na isseng menghargai tauwe. Apalagi ko pada-padaki selleng. Beda agama saja Allah meminta menghargai orang, orang non-muslim pun agama selalu mengajarkan hargailah orang walaupun kita beda agama selama tidak mengganggu dan mengusir kita dari tempat itu. Jadi biasa tu pau makkedaka, iya ko meki mitai tau mappahangnge ri agamae, aja titai rajinna lo masigi'e. Aja titai pakeanna. Pakean itu magampangmi, Pak, ko mabbicara pakeangngi tauwe, namegani to macam mabbaju kurung makkukuewe. Kebetulangngi benena loi umrah, nite koro ara'e pada-pada loppona lakkainna, manyameng nita mabbaju kurung, sawa metokka malliangngi baju kurung ambo anakku. Jaji nalliatte baju kurung, namo mani kasi depa nengka napejja masigi. Sekalinna yelliangngi baju kurung, rajin lo masigi e. Jadi ko tappa tau terkecoh dengan penampilan, nasaba iya ko tania kamponna nalawi na baju kurung, nasaba ustaz loppo iye. Engka curitanna anggota pole Pare-Pare, melo massempajang loro tauwe, lennye ipo imang, pagawe sara teddeng. Jadi lennye ipo imang, teddeng te pagawe sarae. Jadi sisorong-sorongngi tauwe imang. Magi natappa engka to pabbaju kurung tama, engka to janggo'na cedde. Wae, tappa makkeda iyaro gilingnge nasaba, engka ustaz e, tafaddal. Jadi matteru toni kasi. Makkedana anu tafaddal, matteru toni. Sekalinna takabbere'i, Allah. Makkeda makmungnge, niga je iyaro? Iko mato sura acciono. Magi namerroko, pakemi kode. Oh. Melo itokkong. Oh. Pura massempajang tauwe, majjama imangnge, naseng, "Dari mana, Ustaz?" naseng. Wah. Ternyata tau pepe. Isuro imang. Kenapa? Terkecoh dengan penampilan. Aganna pale irita tauwe ko meki missengngi appahang ri agamae nabbarakkaki sempajang. Ite ampe kedona. Aja nero bang mita rajinna, tapi ita te ampe kedona. Maga mabbicara padanna rupa tau. Maga mappangkaukeng padanna rupa tau. Insya Allah. Namarummo irita makkukkue siji selletta. Penampilannya luar biasa. Tapi ko mabbicarai makebbong napina, taiye. Tania apa to? Jokkai dega tabe-tabe'na. Makkoga rupai napaggurukki Nabitta, makanya Nabi itu, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Iya naseng nutusuka Puang Allah Ta'ala untuk menyempurnakan akhlak. Dan kebanyakan orang masuk surga karena baiknya akhlaknya. Ini perlu diperhatikan. Jadi, sininna tomatoa malebbiking hadirin. Iyanahe pabbura sara. Ipatarimaiyangngi ale malebbi'na Nabitta. Ketika dia berduka, pada tahun itu dikatakan tahun Amul Huzni, tahun duka cita. Naiyakiya ipatarimai Nabitta sempajangnge sebagai tasliyah, hiburan baginya, dan itu insya Allah mancaji barakka lettu umma'na makkukkuewe. Yang terakhir, saya ingin sampaikan sininna tomatoa malebbiking hadirin. Iyaro sempajangnge, makkedaka denre tania bawang ahera lino. Iya kongka tau massempajang Napasikenna moi atinna, paringerranna masussaya, sibawa pangkaukenna, sibawa ada-adanna. Apa iyako to ko massempajang massiddi iye tellue. Kita harus berusaha satukan ini. Iyako makkedani lilata Allah, tangan sudah di atas, siap turun. Allah, metto'ni atie mingerrangi Puang Allah Ta'ala, jadi sikennai pangkaukengnge sibawa ucapangnge dengan ingatan. Nigi-nigi tau tuli mulle passiddi iyaro ekka lima sesso siwenni, makkotoro kongka najama, Fa insya Allah, saya yakinkan pasti sukses pada pekerjaannya. Supaya masiga tapahang, iyako makkeda lillana 1000 rupiah, cedde'mi usaro. Cedde tongammi nasaro, maka insya Allah mabbarakka itu. Nasaba sikenna mui atie sibawa ucapangnge. Apa engka to tu pabbalu makkeda cedde'mi usaro, tapi makkeda laleng malleppi telluni iyatu. Nappammu jama. Iya. Engka to tu maderri pabbalu, wah, macca ladde mabbicara. Itu. Iyako naseng idi Ustaz, mo 100 mi sebbu, padahal megani nasaro iyaro. Siko metto ellinna na mega nasaro, tapi baca-bacana makkeda, iyako idi mo 100 mi, padahal 100 metto sebbu na megani nasaro. Itu. Saya minta maaf, saya tidak melarang dalam hal makkeda mega saro dan sebagainya. Iyamiro maderri ko de nasesuai sibawa tapaue, sibawa atitta, hati-hatiki. Makkeda cedde'mi je to saro cappo, idi tomi upakkuatu. Makkeda laleng, iko mi tu lo jammu. Iko tomi to panrasai. Begitu. Makkotoro narekko engka tau magguru, anak sikola. Makanya saya insya Allah, yakko engka anakta Mappamula biccu ituntung massempajang lettu maraja, maka saya boleh berkata, de nawedding de namacca ko assikolangnge. De nawedding, nasaba magai turi massiddi di lalenna sempajangnge, sehingga iyako magguru turi massiddi to, massiddi lillae, massiddi pakkitae, massiddi paringngerangnge lokkoro, gangkanna marommo tama paddissengengnge, maka dia pasti pintar pada masa yang akan datang. Tidak boleh tidak. Inilah hikmah salat, menyatukan yang tiga ini. Setiap melakukan sesuatu, maka insya Allah makanja jama-jamatta, malolongeng barakka. Iya kongka tau de nengka nasilolongeng iya telluewe. Lengngi nita, lengngi nabaca, lengngi ningerrang. Bo nabaca, anakna tai ningerrang. Pekkoni jaji. Makkalawangngi, engkana benena, benena tai ningerrang. De'na sajalangngi iyaro paringngerranna sibawa iyaro napagau, iyaro de nengka nassiddi. Minta maaf dengan sangat. Maderri ko palanro lengngi natette. Ini saya baca dalam satu buku, Bapak Ibu yang hadir, hikmah salat. Jadi, iya wenniewe tapammulaini matu ko subui. Anniakki matu melo massempajang ko subui. Okko masigi'e. Aja tangga biasa mannia'e, makkedaki aga hubunganna nia'e melo masigi. Tunggu Bapak Ibu yang hadir. Iyatu ko to mannia madeceng, nappaki mannia naremenni deceng Puangnge. Ya'lamillahu fi qulubikum khaira. Bennengnge nissengngi Puang Allah Ta'ala engka deceng ri lalenna atitta. Yu'tikum khaira, makkeda Puang Allah Ta'ala, warekko deceng lebbi-lebbi, naseng Puang Allah Ta'ala. Jadi aja tangga biasa itu mannia'e. Bahkan alena gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar makkeda, nigi-nigi to pakanjaki nia'na mello massempajang, pakanjaki nia'na makkasiwiang, Puang Allah Ta'ala murusu'i sempajatta lettu selesai, iyako makanjai niatta massempajang. Iyako engka tau makanja nia'na menre tana Makkah, nampiki Puangnge mappammula bolata lettu lisu ri bolata, ko makanja niatta menre tana Makkah, na karena Puang Allah Ta'ala. Makanya jangan dianggap biasa niat itu, tapi bedakan yang saya pahami, lengngi niat mello massempajang, lettui niat massempajang. Engka sesanna siselletta makkukkuewe de to wakkeda sale, menurut pemahamanna, niat menni pole gare bolana lo niat massempajang. Iye dirissengnge, okkopi serempak dengan perbuatan niat salat, Bapak Ibu yang hadir. Yang terakhir sekali. Iya kongka makkeda, pekkogi jero iya Ustaz turi massempajang matokka, magaji pada seddiko mabbokoi lino. Makkeda tauwe ko massempajang te, insya Allah de nawedding sala dalle'e. Tongeng itu. Makkeda magaji pale Ustaz siap makko mate ubati ko massempajang turi mabela naje dalle'e. Tengkalingai. Lisuki paresse sempajatta magamo wettunna. Naseng makanja'mu, Ustaz. Turi loka masigi'e. Oke. Perhatikan gerakannya, tuma'ninanya. Woi, makanja'mu, Ustaz, apa iyaro masigi'e wonroi makanja' mato tuma'ninana. Selesai. Makanja'mu ga paringerratta? Naseng iya ko iyatu, Ustaz. Ya, kamo cedde. Kataroni, engkana tu kongka cedde. Iyemi nomor eppa he, melo podakki e. Makkeda aga iyaro? Makkedaka namotu manreki pabbura asam urat, kuturi manre tokki tello, de nabbarakka. Minungngi wae Miracle, wae na Ustaz Yusuf Mansur, pabbura peddi uttu. Engka tokko TV Wajo, pa mega wita peddi uttuna, jadi upatamangi pabbura. Cuma cedde tambahang itu ko mapeddi uttuna te doang rupa. Moro siddi engka uttu cau mettoni. Tapahangi cedde, iya naseng mega ladde ni je winung, nak caje paja dakku. Taniana lasa uttu itu, uttu e metto cau. Cobanna engka balu sellaiwi. Nah, yang kedua engka metto uttu mapeddi nasaba lasa. Iyana intinna nangnge melo podakki makkeda, ajakka mana turi minungi wae, pabbura asam urat, pabbura peddi uttu, mana ciapa aja, Kak. Maje turi manreki tello nasa, ina tu je de ulle perreng anakku, de napaja lasae. Ah, lisu lokko sempajangnge. De nulle mabbarakka e sempajangnge namo tungka wettuki mattahajju, tapi iyakko engkai gau-gau salae, tapagauki pallawangenna sempajangnge, de nulle mabbarakka e, nasaba engkai sapana sempajangnge tapagau ri pangkauketta. Manessani kapang? Iyakko manessani sikuani ro pale. Insya Allah. Tapagau'i sempajangnge, hindari pantangannya, makan obat sesuai dengan penyakitnya, tapi hindari pantangannya, manreki pabbura penyakit ma, lesseri cukkae, lesseri juku'e, lesseri minynya'e, lesseri barellewe. Insya Allah. Tapi iyako turi manreki pabbura penyakit ma, turi yanre mapessewe, taddampengika, de napaja tu nasaba magai, turi tanrei sapana lasae. Mello doangngi esso wenni, tapi ko wenni ciamopi paja mannu marrumus, taddampengika. De nulle pajae, de nulle mabbarakkai sempajangnge, magai sigarui sempajangnge sibawa sapana, sehingga de nabbarakka ilalenna sempajatta. Insya Allah, sikoni le mulle palettukekki. Saya tidak berawal dari awalnya peristiwa Isra Mi'raj, karena itu sudah sering kali kita dengarkan. Tapi hikmah salat ini yang kita lakukan setiap hari, setiap malam, perlu ada peningkatan. Aja kamma selama iya tu massempajang bammi, yang penting purai sikoaniro, ina melo pakanjaki. Insya Allah kita tutup dengan doa supaya mabbarakka aga palettukekki, narengngi hidayah Puangnge pakanjaki sempajatta, nanolongengngi barakka'na lino lebbi-lebbi sarimunrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. الحمد لله رب العالمين، يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين.